me nomuni na lagilagi, mo ni sa rokovi ga ni Kalou vakaiukuuku, sa cecere Kalou qaqa, me nomuni na lagilagi, mo ni sa rokovi ga ni Kalou vakaiukuuku, sa cecere Kalou qaqa, me nomuni na lagilagi, mo ni sa rokovi ga ni Kalou vakaiukuuku, sa cecere Kalou qaqa. Kalou ko sa veisivi. Na Kalou ko sa veisivi, sa lala veisivi. Io. Sa vakarau meda lai tomana na noda veitalavi vakayadrata nikua. Kalou Jisu, me kakua ni rarawa na lomamudou. Sa vakabauta na Kalou, sa vakabauta yani tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu, ia kevaka sa vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu, au sa lako vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Au na lesu tale mai. Ko kemudou, dou tiko tale ga ena vanua au sa tiko kina. Ena ivola i Joni, kaya tale ga o Jisu vei Marica, sa i au nomuni tucake tale kei na bula. Kevaka dou sa vakabauti au, kevaka sa mate ena bula ga. Ko sa vakabauti au, buli tiko ena sega sara ni mate. Dou okata na siga nikua ena bula nei tamai Luisa, Mai vakarau na nona veiqaravi kei na veiqaravi vakayalo eda sa okata ni siga nikua me sa moce ga. Dodonu meda vakacegu, marau. Ni kaya na iVolatabu sa kalougata na tamata ni sa mate ni sa tu vata kei na Turaga. Vakacegu mai na nodra cakacaka. Ena muri ira tu na nodra ivalavala. Sa dua na noda masu. Kalou cecere ni lomalagi kei na vuravura. Kalou sa nomuni na lewa. Kalou dauveibuli. Keimami sa tiko na siga nikua me keimami vakarokorokotaki kemuni ga. Keimami vakarokorokotaka na itutu ni bula ni vakarautaka vei keimami. Dina ga ni sa mosi vei keimami ni ko ni sa kaciva dua neimami lewe ni vuvale. Ia keimami vakabauta ni ko ni sa kauti koya yani ki na dua na vuravura e vinaka cake mai na vuravura keimami tiko kina oqo. Na vanua ni marau kei na reki. Sega kina na rarawa, sega kina na ivalavala ca, sega kina na butobuto, sa sega tale ga kina na rarama ni matanisiga. Sa tu ga kina na nomuni rarama levu na Turaga. Na mai coki na icoco ni veiqaravi. Keimami vakabauta ni ra sa qarava vinaka sara na nodra itavi ena loma ni vuvale, ena loma ni vanua na veiwekani, ena vuku tale ga ni nomuni lotu. Keimami sa reki tiko ga ka marau vei kemuni. Dua na bula yaco ni solia mai vei keimami. Ia keimami sa tu na siga nikua me rawa vei keimami vakadamurimuria na mawe ni yavadra, nodra itovo, nodra ivalavala me vukei keimami ena neimami bula lako ena vuravura oqo, ni salasala lako kina ko koya keimami na lako taucoko ga kina. Ni yalololoma na Turaga ni lumuti keimami ka vakatabui keimami ena itavi keimami sa tu me qaravi ena siga nikua. Na cakacaka ni veitalaci, na vosa era na tau, na nomuni vosa keimami na veivaqataki kina ni bera lai vakacavara yani loma ni davuke. Masu tiko vei kemuni na Turaga, na veiviribati, ni na veimaroroi, na rawa me ra cavisaravi me laurai. Kemuni na Turaga na siga nikua, mo ni vakarokorokotaki, mo ni dokai kina na tamai keimami. Rawa me yaco tiko ga vei keimami na yalomamuni me vaka sa yaco saka tiko mai lomalagi. Keimami sega ni cakacaka rawa ni tu neimami bula tuka na bula malumalumu. Yalololoma na Turaga ni qai vosoti keimami kina, qai buluta ka bokoca neimami cakacala kece ga. Keimami sa qai cuva ka masu ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko kei na veidokai. Ena yaca i Jisu ga na neimami Turaga, neimami soro ka neimami iVakabula. Amen. So many reasons to be thankful for. Jesus, you are so, so Yes, you are so, so good. You would be so kind and merciful. Father, you have delivered me. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Jesus, I thank you. Oh, Jesus, I thank you. You have always stand beside me. You've seen the tears I've cried. You are the solid rock on which I stand. My strong tower, my refuge in the storm. Jesus, you are so, so good. You delivered me from my enemies. You've won the battle, the victory is yours. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Jesus, I thank you. Jesus, I thank you. You have always stand beside me. You've seen the tears I've cried. You are the solid rock on which I stand. How awesome is your name, the name above all names. Lord, you fight my every battle. Blessed be the name of the Lord, for I am surrounded by your grace and love that flows right from your heart. Father, I thank you. Father, I thank you. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Jesus, I thank you. Jesus, I thank you. You have always stand beside me. You've seen the tears I've cried. You are the solid rock on which I stand. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Let's worship Him tonight. Bless the Lord. I will bless the Lord. We give you all the honor and praise. I will bless the Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. I will bless the Lord. For he is good. Come on, let's raise our voice to Jesus and bless his holy name. I will bless the Lord. In every storm, in every trial that I face, I will bless the Lord. For your goodness, for all your love and mercy, I will bless the Lord. Bless you, Lord. For he is good. Come on, let's lift our voice to Jesus. Let's raise our voice and sing. I will bless the Lord. I will bless the Lord. I will bless the Lord. Yes, I will. I will bless the Lord. All the highs and lows, still I will bless your name. I will bless the Lord. For he is good. Sa vinaka, da sa masu. Ni lumuti keimami ka vakatabui keimami ena sokalou ena mataka nikua. Na neimami lotu ni veitalatala kei na keimami ni sa kai ni sa ni seni keimami. Na loma na Turaga, sa vaka na masu kina. Sa dua na kakana. O neimami na Tabu, me sumuta neimami bula ena siga edaidai. Vaka keimami qarava na kina na itavi. Sa tu ena mataka oqo. Ni rokovi ka dokai kina na Turaga, me yaco tiko vei keimami na lomamuni, me vaka sa yaco mai lomalagi. Ni masu ena vakavinavinaka, vakarokoroko kei na veidokai. Na Jisu ga na neimami Turaga, neimami isoro ka neimami iVakabula. Ka na Turaga, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Au vakadua sa vakabauti au kevaka sa mate, ena bula ga. Kevaka sa vakabauti au, au bula tiko, ena sega sara ni mate. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura. Me kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Sa sega na ka eda sa kauta mai ki vuravura. Sa sa dina sara ni sa sega na ka eda na kauta tani rawa. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova. Me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Sa sega e dua vei keda sa bula ena vukuna ga. E dua sa mate ena vukuna ga. Io, kevaka eda sa bula, eda sa bula vua na Turaga. Kevaka eda sa mate, eda sa mate vua na Turaga. O koya gona, se da bula, se da mate, eda sa nona tiko ga na Turaga. Na nomu itikotiko na Kalou sa sega na yalani. Na nona gauna ka sa dodo tu ena ruku ni ligai koya, sa sega ni oti rawa na nona bula. Ni ko sa lako loma ni wai, au na tiko kei iko. Kei na loma ni uciwai, ena sega ni luvuci iko. Na lako loma ni bukawaqa, ena sega ni kani iko, ena sega tale ga ni kani iko na yameyame ni bukawaqa. Ni sa i au ko Jiova na nomu Kalou. Kakua ni ko rere, niu sa tiko kei iko. Kakua ni ko taqaya, niu sa nomu Kalou. Au na vakaukauwataki iko, au na vukei iko, au na tokoni iko ena ligaqu matau sa dau dina. Kaya na Turaga, me kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale i Tamaqu, ni tekivu sa vuqa na tikina ena vale i Tamaqu. Au sa lako vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Au na lesu tale mai. Au kauti kemudou, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tu kina. Na rarama ni veivoqa ni tiki ni Volatabu tale oya. Au sa veikidavaki tiko kina vei keda ena bula vinaka kei na marau. Ena yaca ni Kalou levu na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ena noda lotu ni veitalai ena siga edaidai. Na kidavaki tiko na itikotiko vakaturaga. Noda itikotiko na luveda na Roko Takala. Kei na vuvale vanua vakaveiwekani vakadra. Na itikotiko tale ga mai na Were Levu. Noda itikotiko na turaga na Tui Nadakeke. Na kena vuvale vanua. Ena vanua saka i Kubuna. Nodra na turaga bale Vunivalu na Tui Kaba. Itikotiko vakaturaga mai Burebasaga. Nodra na marama bale Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu, kei na matanitu veilomani na Tovata. A tiko tale ga na liga ni veiqaravi ni mataivalu na vanua. Mai mataivalu tudei. Mai na vanua mai Burebasaga, noda itikotiko na marama bale Roko Tui Dreketi. Na kena vuvale vakaturaga ni valu, dauvacici valu, ni lewe ni valu. Mataivalu tu vakarau. Ena kena iliuliu vakavanua. Sa dabe saka tiko na turaga na Tui Wailevu. Sa kitaka tale tiko ga na bula vinaka kei na marau. A vuvale vakaturaga ni valu. Sa vaka ni veivalu, ni lewe ni wawa, na veivalu tu vakarau na vanua. Ni sega ni guilecavi kina na tikotiko ni lotu ena dawa. Na tabacakacaka na sinu, na wasewase na Davuilevu. Eda sa kidavaki raraba tiko ena siga nikua ena bula vinaka kei na marau. Sa tiko nikua meda vakarawarawataka tiko na ituvatuva ni lewa. Sa tau vei keda, ni da sa ka buli ga. Sa sega na kaukauwa e tu vei keda, eda sa vakarokoroko tiko ga. Ni koya ka nona na lewa mai lomalagi e cake e vuravura. Nona tale ga na lewa e votu e vuravura e ra. Tiko na siga nikua meda mai vakavinavinakataka tiko na bula yaga. Sa kacivi vei keda. Yaga ena vuvale. Yaga ki na vanua. Sa yaga vakalevu tale ga ena nona lotu na Turaga. Na noda itukutuku ni veiqaravi ena siga nikua sa tiko ga na tikidua sa veisoliyaki tiko vei keda. Au kerea me dua ga na veisau e tiko ena vosa vakarautaki ena siga nikua. Me oti saka ga na matai ni sere, masu, na sere ni tacake, sa na kerei tiko na vei iratou na vasu me sa nodratou saka na matai ni vosa. Oti na matai ni vosa, mai vei iratou na vasu, sa kerei tiko na tabacakacaka ni mataivalu me dua na vosa. Ikatolu ni vosa sa kerei tiko na lewe ni matavuvale. Ni mataivalu na vanua e cakacaka vakadede kina. Na qase ni digitaki ena itikotiko ni lotu ena dawa sa qai vosa ni lotu. Sa na qai oti saka ni vosa na mataka nikua na vosa ni vuvale. Sa vinaka ni sa matata vei keda na ituvatuva. Meda sa vakamuria tiko ga mai ena ituvatuva sa toka e matada. Eda veiwekanitaka vata tiko kei na gauna e dodonu meda tiko kina. Mai na Davuke ena 11 na kaloko ena mataka edaidai. Au vakanuinui ni da na veilomanitaka tiko na itavi ena mataka nikua me rawa vinaka na noda itavi. Gole na wekada na vakacegu, na tiko mai na vakacegu, ni sa rawa vinaka na noda itavi ena siga nikua. Sa kerei me tomani ka vakavuisaka tiko na noda veiqaravi. Sa laurai saka na ikadua na vosa na vakatolu sere, sa kerei meda tucake, na laga vakabulabula. Tekivu kina na noda veiqaravi ena mataka edaidai. Senate. Kerea me sa qarava na Kalou ena masu. Kalou ni sereki duabau. Kalou sa nomuni na lewa. Kalou dau veibuli. Na Kalou ni sa sega ni yalani rawa. Ni sa bula vata kei kemuni ga. Sa lova na nomuni tawamudu ga vata kei kemuni na Turaga. Keimami tekivu koso na tamata, keimami na cava koso tale ga. O kemuni sa sega ni kilai rawa na nomuni tawamudu na Turaga. Keimami cuva ena vakarokoroko vei kemuni ena siga edaidai ka vakalekaleka vei kemuni. Na itukutuku ni bula ko ni vakarautaka vei keimami. Na nomuni veivakarautaki vei keimami, ni lako curuma tiko mai ena siga sa oti. Keimami sa tu ena siga nikua me keimami vakacabora kina na itavi ko ni kacivi keimami vata kina, vakavuvale, vakaveiwekani, vakadra. Vakayago i Karisito ena siga edaidai. Me vaka ni yaco tiko ga na nomuni lewa vei keimami. Ni sa i kemuni ga na daunilewa, ni keimami sa vakarorogo ga ni keimami ka buli. Na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veimaroroi tiko mai. Vinaka vakalevu na kaukauwa kei na igu ni solia vei keimami. Ra me tiko vakalevu na mataka oqo, me keimami kila rawa kei keimami. Ni sa kaciva me sa lesoni vei kemuni. Dina ga ni sa mositi keimami. Nodra sa liu yani. Keimami raica ni vaka sa lutu sobu kina na neimami wiliwili ni lewe ni vuvale, lewe ni yavusa, lewe ni soqosoqo lotu. Keimami vakila ni sa gole koya ki dua na vuravura e vinaka cake mai na vuravura keimami tiko kina oqo. Na vuravura sa sega kina na rarawa kei na tagi, sa sega kina na oca, sa sega kina na butobuto ni valavala ca. Sa sega sara ga kina na rarama ni matanisiga. Sa tu ga kina na nomuni rarama levu na Turaga. Keimami vakavinavinakataka tiko na Turaga e dua na bula yaco ni sa kaciva. Keimami mai bula vakalekaleka voli, veiqaravi voli ena vanua, ena matanitu, ena vuku tale ga ni nomuni lotu. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakavinavinaka na ivola bula era sa mai toka vei keimami. Rawa keimami na vakamuria voli. Keimami na voli bula lako ena vuravura oqo. Ni vakarautaki tu na neimami bula, baleta na salasala kina ko keimami na lako kina. Dina kina na vosa ni Kalou levu. Tevita vei Solomoni, Solomoni na luvequ, na sala au sa lako kina, era na lako kece ga kina na kai vuravura, ena sega ni lesu mai. Sa vakanuinui na Turaga na vakarautaka tiko na neimami bula vakayalo, na neimami bula voli ena vuravura. Na vo ni bula lako ena siga nikua. Ni lakolako oqo keimami na lako kina. Ena Iperiu na kena wase e 9 na tikina e 17, kaya na nomuni vosa, ni sa lesi me mate vakadua ga na tamata, ena qai muri na siga ni lewa. Sa neimami lesilesi kece ga na tamata ena vuravura, ena dua na siga keimami na mate kina. E muri na veilesilesi kece sara ko ni lesi keimami kina, na vuravura keimami bula voli kina. Sa taumada ga na nomuni lesi keimami. E dua na siga keimami na mate kina. Ena ilesilesi kece keimami lako kina na vuravura, vakarautaki na kena bula, na kena veiqaravi. Na rawa ni lako curumi na kena veiqaravi. Keimami sa vakanuinui ni vukea tale ga neimami bula na siga nikua. Na ilesilesi ko ni kacivi keimami kina, e dodonu tale ga me keimami vakarautaka neimami bula. Me rawa me keimami lako curuma doudou na katuba ni mate. Ia na taudaku ni mate sa tu kina nomuni vakacegu ni vakarautaka tu na Turaga. Ena bula tawamudu ko ni sa dau dina kina vei ira sa lomani kemuni ka dinati kemuni. Ena vosa rogo vinaka talei. Tamata vinaka ka dina, au sa dina na veika e vica. Sa ni siku mai na waraka e vuku, vuku kina marau na Turaga. Vei keimami na tiko vakalogobata na mataka edaidai. Na vakanuinui na Turaga. Na lutu tiko na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Rawa me yaco tiko vei keimami na lomamuni ena mataka nikua. Me vaka sa yaco tiko mai na mataka. Sa kerei kemuni na Turaga. Jiova Salomi, na Kalou ni vakacegu, na lutu tiko na vakacegu, tiko tiko na ravuruvuru, i loma ni vuvale, kena veiwekani. Ni na tava na wainimata ni rarawa kece ga. Keimami vakavinavinaka ni dina tu na nomuni vosa na iVola Tabu. Sa kalougata na tamata sa mate, ia ni sa mate ni sa tu vata kei na Turaga. Vakacegu mai na nodra cakacaka, ena muri ira tu na nodra ivalavala. Kena ibalebale au sa okata na mate ni siga edaidai me ra sa moce ga. Era sa tu vakarau na yadra tale ki na dua na mataka vou. Ni sa veikidavaki kina na Turaga. Maroroi ni vale sokalou oqo. Ka dokai duadua ga kina na Turaga. Keimami sa qai cuva masu ena vakavinavinaka. ena vakarokoroko kei na veidokai. Na yaca i Jisu ga na neimami Turaga, neimami isoro ka neimami iVakabula. Tamai keimami mai lomalagi, vakarokorokotaki na yacamuni. Mai. Da sa isa na ilesilesi ni Vosa Viti. Kura sa mai kakala, kura sa mai kakala. Kura na ivakatawa. Ilesilesi ni Vosa Viti. Na noda tu mai vinaka sara qo. Tiko sara na veiliutaki na mataivalu. Tu vakarau. Vaka sara na kena iliuliu, kena imadamada. Na turaga na Tui Levu, kei na veitacini o turaga ni valu, kei na veiwau o turaga ni valu, ena mataka ni siga nidai. tale ga na vuvale. Ira levu. Sara na turaga na Keke. Na kena veiwekani. Na bera mataka ni siga ni. Sa tiko sara na vanua. Ena mataka ni siga nikua. Kubuna vua na vunivola o Tui Kaba. Burebasaga vua na gone marama bale o Keke. Kei na matanitu veiwekani. Na ivavakoso saka ena nodatou valenilotu vinaka saka oqo. Ena dawa, rawa saka ni mai qaravi saka tiko kina. Noda mai talaca saka tiko na turaga na tavalequ. Ena mataka ni siga nikua. Na vuna saka na turaga na Komai. Ena yakavi na mataka ni siga nikua. Au sa duri saka ena mataka ni siga nikua. Meu na cavuta saka tiko na vosa ni vuvale. Vuvale sa na vosa ni vuvale na mataka ni siga nikua. Sa gole ga ni vosa ni vuvale. Sa vosa tale ga ni vanua ena vukudra. Ena mataka ni siga nikua. Ena vuku i Meli Vulitilima Lomavatu ena mataka ni siga. Na sega ni balavu na noqu vosa ena mataka ni siga nikua. Na veika me baleti rau tavale sa matata. Na sega tale ni yaga me na vuni vakavuni ena mataka ni siga nikua. Ena kena vakacaucautaki tu e dua na bula yaga. Sa kaciva na Turaga me sa lesu yani ki vale ena mataka ni siga nikua. Au rawa ni kaya ena mataka ni siga nikua, turaga na tavalequ, Ratu Meli Vulitilima Lomavatu, era vosa saka tiko ena vuvale o na luvei Rotakala ena mataka ni siga nikua. Ka ra vakayaca saka tiko o na turaga na Komai, na Komai na Loto, na iliuliu saka ni yavusa Qalibure ena mataka ni siga nikua. Era vosa turaga saka tiko ena loma ni vuvale. Sega wale ga ena vuku ni vuvale Rotakala. Na isema ni dra ni vuvale era sema kina, e yaco sara ena itikotiko i valelevu. Ina bure lailai sa nokonoko na vanua ya, basika mai kina na yaca nodra marama itubutubu. Ra vosa saka kina ena mataka ni siga nikua. Mataka ni siga nikua na turaga eda sa mai talaca saka tiko. Sega saka ni ka vou. Matata vakavinaka saka vei keda. Dua na turaga e sa matata na nona veiwekani ka vakauasivi tu saka vua na itovo kei na kena ivakarau e raici saka kina na bula ni vanua e vasu kina ena mataka ni siga nikua. Era turaga yaloyalo vinaka. Era turaga dau veikauwaitaki ena mataka ni siga nikua. Ena vuku saka ni vanua, ena vuku ni vakaitavi, era komiti sa ra dau tutaka tu na cakacaka ni vanua ena vanua ni cakacaka i Suva. Na era komiti ka vaka tale ga kina ena vuku ni vanua o Rotakala. Era dau tu me ra colata na kena itavi. Dina ga ni tu na nodra itavi ena vuku ni cakacaka. Dina saka tale ga ni ra vakaitavi saka tu ena kena qaravi saka tiko na itikotiko ni lotu ena dawa ena vuku ni Tui Qase Vakatawa. Ia era sega ni tauca i ra na ivua ni vanua kei na vuvale ena veigauna kece sara. Veigauna kece e dau cabe yani se basika yani na koro o tamai Luisa, ena dau rai ga i liu, basika yani ena itikotiko vua na gone turaga na Komai me ra lai vakayadra ka vakauasivi ena nodra dau veisameni. Dina ga ni rau veivugoni, ia da rogoca na nodrau veitalanoa e vaka tale tiko ena rau veitavaleni ena levu na gauna. E turaga vinaka, era turaga ni veiwekani ena mataka ni siga nikua. Sa yaco saka yani na itukutuku ena macawa sa oti. Kau yani na itukutuku vua na turaga na Komai na nodra yaca. Era qai cavuta e dua na vosa na turaga na Komai mai na koro. Era kaya, isa, yaca, au nanuma ga Niu na kauti au mai. Ia oqo, au sa lai talaci iko tale ena mataka ni siga. Sa mosi dina vei keitou vakavuvale. Sega ni rawarawa, baleta e dua oqo na turaga o na veitacini. Era qai vosa kina na vuvale, na kauwaitaka vakalevu na vuvale era sema dra vosa kina ena mataka ni siga edaidai. Vinakata meu sa vakacavara na itukutuku ena mataka ni siga nikua. Vuli Tiliva, sega tale ni qai yaga meu na vaka au sa vakaraitaka saka tiko, meu na vakamacalataka tale ena mataka ni siga edaidai. Dua na turaga dau veikauwaitaki ka vakauasivi e cola tu na vua ni vanua me yacova sara na gauna era mai kacivi kina. Era lewe ni trust ka vakauasivi trustee ena vanua ni vanua o Ravatakala, sega vakadua ni dau vakacauoca ena kena qaravi na itavi ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, me cavuti saka tale tu ga na vakavinavinaka ena vuvale i Nadakeke, ena vuku ni kena liga ni veiqaravi, vakauasivi na kena tomani tu na itavi ena vuku ni vuvale. Ka basika me cabeti na itutu cecere lagilagi ena vuku ni veiliutaki ena bani, ena ka baleta na ivakatagi se na matabani ni mataivalu. Vakalailai kina, rogo kina o Verata, rogo kina o Ravatakala, sa ka levu na vakavinavinaka. Vei dua na turaga, sega wale ga ni dina ena nona cakacaka ena veika me baleta na nona qarava na nona Kalou, e dau vakaliuca ka dau vosa vakalevu kina vei keimami ena vuku ni neimami bose vanua se bose se veivosaki vakavuvale, dau vakaliuca na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Drau tavale, drau tavale na turaga na Komai na nomuni yawa ena mataka ni siga edaidai. Era sa vakamoce vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Ni gole vakacegu, sota yani ena mataka vou. Sa tiko saka na ilesilesi, turaga na italatala, tiko saka na turaga na ivakatawa, tiko saka na veitacini vakaturaga ni valu kei na veiliutaki, ko na turaga na Tuwaini. Nadakeke, vei ira saka na maturaga kei Taukei, na vuvale vanua ena mataka ni siga edaidai, na ivavakoso sa duri meu cavuta e vica na malanivosa me baleta na turaga na tavalequ ena mataka ni siga edaidai, na vosa ni vuvale, na vosa ni vanua, sega saka ni balavu, sa vosa yani. Ni vosota. Se bera ga ni tekivu, kerea me domodomo ni sa lomai. Sa lai taroga na cava na nanuma, sa vakananuma o koya keitou. Ka ga sa donu vei kemudou na turaga, sa donu vei au. Na macawa sara ga, na macawa na turaga tiko, na macawa na turaga na vakayacora kina na soqo ni cava na yabaki. Ia au kila ni sa mai talai tale ga kina vakadua na turaga na mai soqo ni cava. O yau saka. Sa tiko na ilesilesi ni Bose ko Viti. Ilesilesi ni Viti kei Rotuma. Sa tiko tale ga na vanua veiwekani. Na vanua na sau na vanua. Turaga na Ratu. Vata kei na vanua i Verelevu. Vata na vanua turaga na Ratu Takaka. Ni kena tale ga na veiwekani. Ni tiko rawa. Ni siga levu nikua. E ka dokai saka vei au ena mataka vinaka nikua. Ena vukudra, e vuku ni mataivalu ni noda vanua. Ka tale ga kina na iliuliu ni mataivalu tu vakarau, vuvale vakaturaga ni valu, drau ni vakacegu valu, vakanaba. Ira na liki ni wau. Mai tu ga saka matamuni, mai talanoataka saka vakalekaleka na kedra ivolai vakaivalu. Nei 38105. Major Meli Bulivilima. A curu ena koronivuli ni veivakarautaki vakaivalu e Nasinu ena yabaki 1988. Na vula ko Me, e a curu ena mataivalu tudei se na RF, ka lewena kina na Logistic Support Unit. Ena vula ko Maji 1999, e a mai lewena tale ga na ilakolako ni veisaututaki ki na tokalau e loma e vuravura, ki na imataivalu cokovata na Multinational Force and Observer. Ka qaravi ena vualiku ni matanitu ko Ijipita ena vanua ko Saineai. E a veiqaravi mai na vanua ko Saineai ena yabaki 1999, 1991, na yabaki 1993 me yacova na 1994. Ena yabaki 1996, e a mai lewena tale ga na ilakolako ni veisaututaki ki na tokalau e loma e vuravura, ki na imataivalu cokovata na United Nations Interim Force in Lebanon, se na UNIFIL. Ena vula ko Sepiteba 2016, e a mai lewena tale ga na ilakolako ni veisaututaki ki na tokalau e loma e vuravura, ki na mataivalu cokovata ena United Nations Assistance Mission in Iraq, se na UNAMIR. E a mai lako curuma tale ga eso na vuli vakaivalu ka tekivu mai na Medics Course, Section Commanders Course, Grade 1 to 6, Heavy, ena mataivalu Niusiladi. Senior Non-Commissioned Officers Course, Warrant Officers Course, kei na Junior Staff Officers Course. E mai cava na nona veiqaravi o Major Vulitiliva ena mataivalu tudei se na RF ena ika24 ni Feperueri 2022. Ka yacova kina na nona itutu vakaivalu na Major. Ni oti na nodra veiqaravi ena mataivalu tudei, e a lade sara mai me mai lewena na mataivalu tu vakarau se na Territorial Force. Ka mai lewena voli yani Na 8th FIR Battalion ena itutu vakatuaisi o Major Meli Bulitoliwa me yacova na gauna ni kacivi kina na noda bula. Oqo tale ga eso na metali se tauvi qaqa mai soli vei Major Bulitoliwa ena vuku ni nona veiqaravi vinaka ena loma ni mataivalu ena veiyasai vuravura era veiqaravi ena kena. UNIFIL Peacekeeping Medal, Multinational Force and Observer Medal, Tsunami Medal, General Service Medal, vata kei na Republic of Fiji 50th Anniversary Medal. E a tukuni oqo ni turaga e dau qarava galugalu tu ga na nona itavi kece ga. Sa dau vakacalati vua. Dau cakacaka, dau butuna, dau veivukei, dau loloma, ka buli veiwekani vinaka kei ira kece ga era cakacaka vata. Na vakavinavinaka levu ki na loma ni vanua vakaturaga na Saunokonoko. Ena nomudou susuga e dua na nomudou gone mai lewena na mataivalu ni Viti, ka tutaka na kena draki ni qaqa e Viti kei na veivanua tale eso e kacivi kina me lai veiqaravi ka vakaraitaka tiko kina na vanua e cavutu mai kina. Vinaka vakalevu turaga na cauravou. Vakamolei tale ga na vakavinavinaka ki vua na radini vale ena nomuni dau veitokoni ena bula ni veiqaravi. Sa ni dau vakayacora vua na turaga o 38105, Major Meli Bulitoliwa, ena gauna kece sara ni nona veiqaravi vei Viti kei na veivanua tale. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou, Jope wase 1, tikina e 21. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova, na me vakavinavinakataki ga na Jiova. Tiko sobu saka na veiwekani kei na vuvale ni 38105, Major Bulitoliwa, kei keda kece sara na itokani eda mai tiko ena mataka vinaka edaidai. Me cavuta saka e vica na itukutuku ni nona veiqaravi ena loma ni mataivalu. Sa vaka toka saka ya na kena. Ni moce saka. Vinaka saka wale. Ni cava na bula? 57 tikina e 2. Kua vaqo na kena rogo. Ni ra sa mate na ivalavala dodonu, era sa lako yani ki na vanua ni vakacegu. Sa lako vakacegu. Sa nokonoko. Sa nokonoko turaga bale na rau. Lulu na rau cakava. Na vanua sa caka ga e levu. Vua na tiko. Sa taki sobu sara tiko ga na lili ni mataivalu marau. Na vanua sa taki sa turaga tiko. Ni sa na turaga. Na turaga ni matanitu na vanua sa tiko ga. Ni sa na turaga bale na vanua tiko. Mai talanoataka vakalekaleka na wekaqu. Sa mai biuti keda na vanua sa tiko na mataka sara ni siga edai. Turaga sa tiko ena vuku sara ni soqosoqo na Fiji Army Band Veterans Association. Turaga tiko na kena iliuliu vakaperesitedi. Rau tabe sara tiko na turaga Kanalo, director music Waceni, Kanalo Waceni. Tiko tale ga na itokani, na tuga i taraga mai Bolatagane. A rau sa lai lewena na mataivalu i Bolatagane. Sa tu vakadei, tu tiko tale ga. Vakakina o ratou na lewe ni se tomana sara tiko na karetete ni korido ni Nabua. Kei ratou na tiko mai na tobo Suva. Ko na bani ni Navy. 28195, Major Meli Buritiriva. Turaga oqo, e a cuva saka ena matabani ni mataivalu ena ika 17 ni vula o Me, 1988. Ka ratou le 10 na gone. A ratou a vakadodonu sara ga mai vua na National Youth Band. Dua na kena product qo. E le lima vei iratou e sa iliuliu na turaga. Le lima tale na Rusia qo tiko. Dua na turaga ni dua tabe sara toka. A sui misi dau kena. Dua na turaga dau kaukaua na veisame vata kei na turaga. Turaga oqo e kila vei na kena vasa taba soko taqo. Tekivu sara ga na itutu vakapenisi. Me yacova sara ga ni sa lai turaga tale ga na ululiutaki ni director music. Ni bera nodra mai vakacegu ni oti e 34 na yabaki, a nodra lewena sara tu ga na matabani ni. Sa vakavinavinaka tiko voli ko na vuku ni vanua saka. Lulu me dra roko saka. Na veisusu tu vakava saka ko na wekada saka. Au vakabauta na gone era vurini kina. Nodra qase se tu na ra levu saka tiko ni tabacakacaka tiko. E uli toka vakalevu na turaga vakalevu ena baki. Keimami a toka vata i bure na turaga qaqa. Nona vakatagi koya na hoho. E vakabauta na gone o Jini Luisa. Ni vosa vei Jini Luisa. Se tiko voli tale tiko ga ena keba na gone ya. Vei rau se me ja sisa matanisiga. Keitou cauravou balavu toka mai vakalekaleka, o yau balavu sara na cauravou. Turaga Gomide vakalekaleka toka ga nona cauravou. Na tui bure. Vakalialia sa tekivu peki malo na isulu. Sa mai tu yavu na itikotiko ena. Au vakabauta au vesu tale ga se au sa qai raici Luisa tale toka ga. Na gauna keitou qai lako mai dua na mata rogorogo mai na Keitou na tiko i bure me keitou mai rogorogo veivisa. Au sa qai veivisa tale toka. Na gauna ni rogorogo ya. Da vakavinavinaka tiko voli. Dua na turaga yalodina. Turaga kila na kana. Turaga dau loloma. Vutuniyau na vakarokoroko kei na veidokai. E kila na gauna me vosa kina kei na gauna tale ga e gauna. O e dua na turaga dau meke. Qaravi na mai Cook Islands na Pacific Arts Festival. Vakabauta na 1996. Digitaki na turaga oqo. Dau vei ira dau meke na noda Viti ya. Na tu levu e tu gone. Na digitaki me ra lai meke na noda cauravou kei na goneyalewa ena yabaki sa oti. Au sotava tale ga na turaga oqo na neitou gole i Niusiladi, dua na gauna na 1995. Meke tale toka kina. Ko ni na raica na Edinburgh Military Tattoo, na 1996. O ratou oqo, o ratou a dolava na nodra lako tiko vakayauyavu o ira na tabagone i Boratani. Ni na raica tale ga kevaka e lako tiko e dua na clip na turaga tale oqo a meke. Na sa ra vakavinavinaka voli vei iratou na mai na luvedra Ratu. Sa dau solia tale ga vua na turaga oqo na malumalumu ni meke. Sa vakavinavinaka kina vakalevu. Ni meke toka e smile toka. E na tiko tale tiko ga o Solo Vasikula. Rau dau smile toka na vuna ni meke. Da vakavinavinaka tiko voli. Sa vakavinavinaka tiko voli. Levu sara toka na italanoa au na talanoataka. Au sa na musuka vakalekaleka baleta ni tiko ga na noda gauna. Ni sa da na tiko tale kina vua na domo. Turaga lotu. Keimami se kana wai tiko na turaga sa tiko. A rauta me mai cabeta na itutu vakaivotavota. Sa vakavinavinaka tiko voli. Dua na gauna sa mai toka, vosa toka vei au. Ni wasei toka me baleta na noda bula tiko na vuravura oqo. Eda vakavinavinaka. Ni sa tiko ga na gauna, na gauna. Dua na tiki ni Vola Tabu dau cavuta vakalevu oka. Na Vakatakila na kena wase 14 na tikina e 13. Ia kau rogoca e dua na vosa mai lomalagi sa kaya vei au, mai vei au, Vola, sa kalougata mai na gauna oqo ko ira sa mate, era sa mate ni ra sa tu vata kei na Turaga, sa kaya na Yalo Tabu. Ia me ra vakacegu mai na nodra cakacaka, ka sa muri na nodra ivalavala. Nodra ivalavala sara ga ka sa muri tu. Na siga ni vutu toka sara tiko e loma ni vale ni Kalou, vaka kina na siga nanoa, ena vakaraitaki sara ga. Vakaraitaka tiko na turaga oqo Meli vei keda na mataka sara ni siga edaidai. Meli, keimami sa loloma sara tu ni vakabibi vei keda. Ni gole na vakacegu. Ni tiko sara na ni tabacakacaka. Sa turaga na iliuliu ni Tevol Tumarau. Tiko sara na wekaqu. Mai sa na loko. Na luvena sa rau rau. Ni tiko sara na ivavakoso lomani. Matanitu e tu sa vakacava tiko mai. Na tu cake sara tiko mai tu ni kataka na tata ko sa vakasara tiko. Na vanua. Mai sa na vakarau tara na Ratu. Ni loma ni vuvale na Sa tiko tale ga na itutu ni lotu ena Dawa. Ena kena koro e ciwa, ena kena qase e Tuirara, ena kena veiqaravi. Tiko tale ga na tabacakacaka ni Wandasiri. Tiko tale ga na iliuliu ni tabacakacaka ni State Moso Beach. Ena itutu ni State Moso Beach. Tiko tale ga na Tuirara ni turaga na Tui Vatu. Ni keda kece sara eda sa tiko na mataka nikua. Sa mada via tiko vaki sa mada via mada via lotu. Sa keda vaki tiko na tiko tiko na lotu na talo na tiko na talo. Tiko vaki vale. Tiko vaki lotu. Na vaki vinaka ni bitu mete na vuli na talo. Tiko mai na kali ni tiko. Da vakasuka ni bula vinaka marau qo ni mai sa vakavinavinaka tale na wekada ni da mai turaga tale sa mai tale. Sini ka rawarawa vei au na tu cake na mataka nikua. Kevaka me dau dua na talevoni me da dau vosa direct vua na Kalou. Me da tarogi koya. Keda vakavinavinaka ni sa tu oti na nona lewa vei keda. Baleta ni vakabula ga sa vakarorogo tu na nona lewa. Sa vei keda na kaukauwa kei na lewa. Loma ni va na macawa oqo e tolu na neitou ibulu me tukutuku tu ga. Sega ni cakacaka rawarawa na cakacaka vakaivakatawa. Tovolea mo vakauti ira tiko vakamalua na ivavakoso lotu. Draki duidui ni veitala e dua na lako vanua. Sa rawata ga na kaukauwa ni Kalou. Meu na gauna ni noqu mai vosa na gauna ni lotu sa vakalailai sara toka na gauna ni nikua, au raica ni via balavu toka vakalailai. Sa dua na ka ni marau. Au via balavu tale tu ga na talanoa. Keirau kei Tamai Lisa, keirau sega ni qai mai veikilai ga ena Dawa. Na keirau veiqaravi vata mai na mataivalu. Au curu na 87, so qai curu na 88. Au tiko voli mai Nasinu, sa curu na koya. Au curu ga na mataivalu, au veiqaravi tiko mai Nasinu. Keirau sa tekivu tiko na koronivuli Daravitaki. Na kena na matai ni turaga ni valu, au vakaitavi ga kina. Ni bera niu qai tiko mai ki na valenibula ni mataivalu, na kena. Keirau sa qai mai veikilai voleka kina ni sa tiko na valenibula. Keirau veisili tu ga dua na yabaki, keirau sili tu. Sa na 87. Au na 88. Ia dua na ka keirau, keirau toso cake na mataivalu. Au liu tu ga vakalewe, sa mai toso tu ga na koya. Dua noqu week sa lewe rua sa qai dua mai. Sa lewe tolu na noqu sa qai dua mai. Yaco mai noqu sa kena vakalevu mai na mataivalu, na noqu vakalima. Sa mai toso cake sara na veiqaravi. Au qai yaco mai na itikotiko ni lotu na Dawa na Tiseba ni 98, sa tiko voli na noqu vuvale. Sa cola voli tiko na itavi. Ni cakacaka vakalotu. Au mai tu au, au talanoataka ga e vica na ka. Baleta na nona veiqaravi ena vuku ni lotu. Kila na italanoa ni meda sa rogoca tiko mai na loma ni veibogi. Ena veilakolako kece saka era tiko mai e loma ni vale. Me talanoataki tiko na nodra bula, na nodra veiqaravi. E a tu mai na itikotiko ni lotu ni Tawa, na ikaono ni vakatawa. Ena itikotiko ni lotu qo. Ena sa mai tawase rua kina na itikotiko ni lotu. E sa dua na itikotiko ni lotu mai Nasainadawa i cake. Mai Siloama, na gaunisala mo lako cake ena Borete. Sa dua na itikotiko ni lotu. Ko na kena matai ni vakatawa me keimami sa mai tekivu ena ono na yabaki. Na noda cakacaka vakatawa. Me yacova na gauna sa kasi na mataivalu 2016. Me sa lako kina veisaututaki. Au kila ni vica na gauna e kacivi koya tiko na mataivalu. Era vakaulubalegataka tiko na nodra itavi. Sa kena iotioti ni siga sa tukuna o koya. Sa tukuni mai vakaukauwa vei au meu sa lako. 2016. Ena vula o Okotova, lako na vula o Sepiteba o koya. Vula o Okotova keirau sa mai veisau kina, sa mai digitaki, meu veisautaki vei koya. Ena 2016, me yaco mai na siga nikua. Loma ni vula sa oti, sa mai qarava oti tale na neimami veidigidigi. Sa dua tale na neimami veivakatau ena 2016. Sa mai digitaki tale kina ko ira. Sa mai lusa. Sa mai vakacegu tiko nikua. Sa vakatawa digitaki oti tiko. Tiko ni lotu na Tawa me ra qarava na itavi. Ena 2016 me keirau veisautaki tale, veisautaki tale. Sa yaco na ka ni Turaga ena macawa sa oti. Dede tiko na veitikotiko. Noqu dau ni vosa mai cake, kevaka dua na talevoni me na dau qiri direct vua na Kalou, me na dau tukuna vua se cava na vuna. Sa digitaki ira oti me ra vakaitavi, me kacivi tale na nodra bula sa. Ena qai sauma tu ga vei keda kevaka eda masulaka vakalevu. Eda wilika na nona vosa. Ena qai sauma tu vei keda. O qase digitaki na itikotiko ni lotu na Tawa, ko Luisa. Ko e turaga e dau vosa vakadodonu. Na ivunau e sega ni veve. Dodonu ga. Sega ni dau vakalomavinakataka na tamata. Na nona era vunau kina. Na vunau ga vakadodonu. Era tukuna vakadodonu na ka. Sega tale ga ni dau vosa vakaveitalia ena loma ni gauna ni bose. Era kila na gauna me ra vosa kina. Era dau vosa vakadodonu. Dua na isolisoli e tiko vei ira. Na ratou veivakalougatataki. Sega ni dau wasea na nodra bula. Ira na luvei keimami na Tawa. Dau vosa vei ira vakatama. Se o cei ga, se gone mai vei. Sega ni dau wasea na nona veivakabulai. Ira kece na luvei keimami. Turaga dau cakacaka. Turaga tale ga dau sota. Noda cakacaka ni veiqaravi era vakabibitaka tiko ga na veika vakayalo ena itikotiko ni lotu qo. Nona bula, nona veiqaravi, nona ivunau, nona vosa, nona veimaliwai. Vakabibitaka tiko ga vei keimami na veika vakayalo ena vuravura qo me keimami bulataka na itikotiko ni lotu na Tawa. Me rawa kina keimami rawata na bula tawamudu ena bula sa bera mai. Ya na ka e vakabibitaka tu ga o koya. Ena gauna taucoko na nodra bula kei na nodra veiqaravi, ena cakacaka vakaitavi. Ono na yabaki na nodra cakacaka. Era rawata kina me vakaivolataki na tiki ni qele qo. Vakamatanitutaki. Me sa rawa ni lisitaki kina. Au mai kaya mai na vica na yabaki sa tu e liu. Keimami lotu dina tu beka. Kena vosavosataki rawarawa. Sega ni vakadeitaki tu na veika baleta na tiki ni qele qo. Ka tau mai na 2009. Me lai qarava kina o koya na kena cakacaka taucoko sara na nona veiliutaki. Na qai rawa me lisitaki na itikotiko ni lotu qo. Taucoko qo me yaca ni vale ni madrai, na vaimuri qo, tiki ni qele qo. Cakacaka tale ga o koya na kena trust. Ena rawa ni keimami lotu vakacegu tiko ena tiki ni qele. E dua na cakacaka levu sa qai tiko mai na loma ni vica vata na yabaki. Ni ra veiliutaki sa liu vei keimami ena lotu, keimami na vakavosa mai na vakavinavinaka na nodra sasaga vagumatua. Ena nodra veiqaravi ena tiko kina na mataivalu. Ena nodra veivuke mai na loma ni vuvale. Ka rawa me lisitaki na tiki ni qele qo, o sa tiko kina na valenilotu. Ena sa tiko kina siga nikua. Ena nodra veiqaravi raraba, eda sa kila ni sa matata vakavinaka sara tu ga vei keda vakasigalevu. Me vaka e tukuna na nodra vasu. Eda sa sarava, eda raica, eda sa rogoca na kena veivosa tale eso. Turaga, dou cakacaka vagumatua. Vosa vakadodonu, dou cakacaka vakasavasava. Nodra bula kei na nodra veiqaravi. Na ika20 ni siga ni vula oqo, veiqaravi kina na Bose Vula Tolu, sa cakacaka na siga. E dodonu me keirau sa mai veisau kina na itutu vakailavo. Loma ni macawa sa oti, au sa nanamaki tiko mai na Siga Lotulevu. Ni sa gole mai vua. Ni sa mai vakaraitaka, ni sa mai vakaraitaka koya na itukutuku mai na veiqaravi na veivuke. Kei na neimami ulutaga. Ni vakarau me daru na veisolisoli. Ni ka daru rawa ni qai kida mai na mataka ni Lotulevu. Sa tu oti kina na kai ni turaga. E bibi cake noqu vakasama kei na noqu vakanananu. E sa dabe ga e loma ni bulu sa qai masu tiko. Vakavinavinaka tiko ga ni dei tu ga na vosa ni Turaga. Sa tauvata na tamata sa mate, sa tauvata kei na Turaga. Sa dei tu ga na nona cakacaka ni muri kei na veivalu. Sa dei tu ga na yaloqu. Dina ga ni sa mai kaya tiko na Turaga. Loma ni yabaki qo au gade yani Niusiladi na tekivu na Janueri, lai vula lima. Au sa mani cabe vua, au kere koya. Ia vinaka me vakatawa toka. Tou vakatawa toka na noqu tikotiko lotu na noqu Niusiladi. Gade tu mai Niusiladi. Gade tu na yalogalala Niusiladi, qarava na tiko na rita. Sega ni dua na ka me taroga lesu yani o koya. Se me vakatarotarotaka yani vei au. Baleta ni keirau sa veikilai tu ena vakarau ni cakacaka. Au sa tu lesu mai, sa qai mai vakatarotarotaka tale vei au na itu. Au sa taura lesu tale na cava e mataka. E dua na ka keirau dau veitalanoataka tiko ni dau oti na somate. Dau oti ga na lotu ni veibulu keirau dau veiwalitaka tiko. Isa, vakacava beka na keda irairai ni da sa lako? Vakacava sa oti mai na veibulu vei Takala, oti ya keirau sa lai veiwali tu i tuba. Sinai vinaka na valenilotu, se vakacava keda. Katikitaki. Sa rairai vinaka na bula ko na bula. Sa vakalevu na oga tiko ena vuku ni Turaga. Sega na ka e dua ni tikotiko ni lotu qo. Sega na tikotiko ni cakacaka mo dela kina. Sa vakabauta ga. Sa tu ga vua na Turaga, dau veivakarautaki, dau veisotavi. Dau veitalaki na bula, na vuvale. Kei Luisa, kei Au sega tiko ni milioni na cava. Au sa tu qo me keirau na tokona na vuvale. Keirau vukea na kena tu mai cake. Tokoni tu kina na bula. Kena vuvale, vamiu kina bula, bula vakarau. Au sa musi keimami tiko na tikotiko, keimami na veivuke. Keimami na sega ni vakanananu vei kemudou. Keimami na turaga kei na nomudou bula, me nona kena. Me baki vinaka, sa baki ca. Gauna ni marau, gauna ni rarawa. Na koro e ciwa na tikotiko ni lotu na cava, na turaga kei na nomudou vuvale. Ena siga edaidai. Ena nona veisiga sa tu liu. Eda vakavinavinaka, eda mudu tiko ga na noda vakavinavinaka vua na Turaga. Kei na itikotiko vakaturaga mai Luvedrau Takala. Ena bula yaga sa mai tala tu na siga nikua. Sa sega na vosa matau me tukuni kina. Sa sega tale ga na wai ni volavola me na volavola kina. Wai ni vola rawa na kena itutu, sa sivia, sa balavu, sa levu na kena vinaka. Tiko na vosa tiko qo na rairai mataka mai. Se da vola na kena ivola itutu. Sa vakavinavinaka tu ga vua na Kalou. Sa solia mai tu na bula yaga. Sa vakanuinui ena loma ni vanua vakaturaga me ra susugi tale eso. Me ra veisosomitaki yani. Sega wale ga ena vanua, ena matanitu, ka kina ena lotu. Sa veikacivi kina na Turaga. Ni sa tiko saka na ilesilesi ni vosa Viti. Tiko na itikotiko vakaturaga mai Salukoloko, na itikotiko na turaga na Ratu. Ena vuvale Luvedrau Takala. Ena itikotiko vakaturaga mai Kubuna, mai Burebasaga kei na Tovata. Sa tiko na tabacakacaka ni mataivalu, mataivalu tu Varau, turaga Tui Wailevu. Kei na nomuni mataivalu yaqaqa. Tiko tale ga na itikotiko ni lotu na Dawa. Kei na koro e ciwa, kei na qase, kei na tuirara. Au tu cake tiko na mataka nikua. Au tukuna vakalekaleka. Na itukutuku vakayalo na bula, na noda qase digitaki. Sa mai vakacegu na siga, na vica na siga sa oti, sa vosa oti kina. Jisu ga e sa lesu vakaoti. Ia ka rogoca na nomuni kakavaka. Sa kalougata edaidai o ira sa mate ka tu vata kei na Turaga. Ni sa kaya na Kalou, na vakacegu mai na nodra cakacaka. Ena qai dau muri ira voli na nodra cakacaka. Osaka. Ni sa tiko saka na lesilesi ni Bose Viti, e nodatou tabacakacaka vinaka. Sa tiko saka na turaga na ivakatawa na loma ni valenilotu na Dau, kei na kena qase lotu. Ni sa tiko tale ga na iliuliu ni mataveilewai, nomuni vanua i Kubuna, na turaga na Vunivalu Tui Kaba. Sa tiko saka na turaga na luve i Roko Kaba, na yavusa Qalibole. Saka na turaga na Tui Nadakeke. Sa tiko saka na veiliutaki ena loma ni nodatou mataivalu ni vanua o Viti. Ena vale ni marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu. Ena loma saka ni mataivalu tu vakarau, kena veiliutaki ena vanua o Wailevu, vua na turaga na Tui Wailevu. Keda na veiwekani rarama, Kubuna, nodra itikotiko na gone turaga na Vunivalu. Burebasaga, nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu. Matanitu veiwekani qaqa na Turaga. Kila ni tarotaroga na wekaqu, au tale me caka na vosa ni vuvale. Ni sa taucoko oti na neitou vasu, na nona vosa. Nanuma ni tou sa veitale saka mai na tuakaqu, tou na taliqu, neitou vosa nikua, keitou sa mai vosa ga ni vakavinavinaka. Vaka sa tukuna oti na turaga na tavalequ, bula nei tamai Luisa. Sa sega tale ni yaga me na voli vakavuli, se me na tali magimagitaki vei keda. Ni sa matata tu vakasigalevu. Au na neirau bula vata mai kei tamai Luisa, keitou lewe vitu. Keitou lewe ono na tagane, dua voli ga na tagane. Ka lima o koya, ka ono o yau. Rua ga na ka au kila i tamai Luisa kei na keitou tubu mai. Rua ga na ka e taleitaka. Qaravi Kalou vata kei na ivakatagi. Taleitaka na sere, taleitaka na qiriqiri, taleitaka na vakasere. Vakabauta ni sa tukuna oti o vakatawa, sa tale ni cavuta tale vakarua na nona veiqaravi ena loma ni. Na cavuta ga, na nona taleitaka na qiriqiri kei na lagasere. Kauti koya mai kina ena loma ni neitou matavuvale kei na loma ni matavuvale. Curuma mai na kena veireki sa cava sara kei na veivakacegu. Sa mai ja buli tiko. Sega wale ga ni loma ni mataivalu, kauti koya kina na lagasere kei na vakatagi. Kauti koya tale ga na veisei vuravura. Ko na veivakatasuasua, vakatasuasua tiko o koya. Au kalougata ni keitou cicivitaka na nona veika e rawata o koya, na nona taleitaka voli na qiriqiri. Rauta sara, rauta sara ni Peritania. Kauta voli ga, kauti koya voli ga na qiriqiri kei na lagasere, kei na nona kila o koya na Kalou. Levu na qiri au dau ciqoma. Dua na qiri au ciqoma na lotu levu macawa oti. Au sa raica tu ni sa taqiri tu noqu talevoni. Au sa raica tu na yacana e tu kina. Taqiri tu mai na 6, e 5:45 qai qiri tale mai. Sa tukuna o tinana, tukuna, mo tara na talevoni tani. Tukuna, kua ni tara, qori via lako tiko vakatiti. Au sega ni kila ni sa qiri tiko na tinai Luisa. Ni sa davo ga galu voli na tuakaqu. Ni vale ni hospital. Kerei tiko o koya. Tu lako mai. Ni raici koya na iotioti ni gauna se bera ni kau yani na vale maliwa. Ni dredre. Sa na ka vulica. Lotulevu mada sa oti. Sa lekaleka tiko sara ga na bula. Kalougata, Kalou ni bula vata. Kena sa kawalu na yadaki Kalou bula vata kina. Bula vata kina, bula vata kina. Oti e siga Lotulevu sa koto ko i valenibula, sa koto ko i valenibula, sa koto sobu na itukutuku. Mo turaga na ko mai na lotu. Mo levu a tata vale sa leqa nodra yaca. O kila ni momo sa yawa sara tiko na yabaki ni nona bula. O ke saga mo tuvana vua na vosa matau me rawa ni kakua ni tarai koya kina na itukutuku sa vakatucaketaka. Vosa ni Vola Tabu, dua na gauna da suka kina, dua na gauna da mate kina, ni sa da tekivu ena cava, au sa tuvana vei momo ni bera tiko. Sa qai kena iotioti sara vei momo. Sa vakayaco tiko o nomu yaca mai nomu yaca. E sa ciqoma koya na isevusevu, sa qai kaya o koya, kemudou na vugoqu, sa dina sara na vosa ni Vola Tabu dou mai tukuna tiko, kemudou vosa isevusevu. Sa dina sara ni dua na gauna da na suka kina, dua na gauna da mate kina. Ia vei au, sa mosi dina sara ga na noda raica. Ia meu nanuma me na veikoti au vakaboka. Ko sa vakavinavinaka, vinaka vakalevu momo. O turaga na ko mai na lotu. Nomuni dau vakavinavinaka tiko, nomuni dau vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na tavale. Vosa vinaka. Vinaka vakalevu na soqosoqo lewe ni lotu vinaka ena Dama. Nomuni vakatara. Dua na gone me lai vakatara ni sivi. Tamai keitou levu. Sa ka vinaka, sa ka levu na neitou vakavinavinaka. Tou sa tataunaka tiko na matavuvale ena Dama. Ena mai na turaga na ivakatawa. E kei nodratou sikuli na veitinani. E kei nodratou taleva tiko na nodratou bula na veitinani. Kemudou saka na lewe ni wau ni noda vanua, mataivalu ni Viti. Mataivalu vinaka. Tou sa vakavinavinakataka vakalevu. Vakalevu sara na veisusu vinaka e qaravi tamai Lisa. Tou sa vakavinavinakataka na veika kece sara e sa mai rawata, e rawata tiko ena nomudou veisusu vinaka na lewe ni mataivalu. Kemudou na matai keitou, tou gole sara tiko mai England. Vakavinavinakataki vakalevu. Dou gole mai. Dou vakayagataka na nomudou iyau, mo dou mai dua vata kei keitou ena siga nikua. Ni liwava tiko na neitou uluna e dua na cagi ni volovolo. Nomudou sa yaco mai, sa vakamamadataka na neitou ivalavala. E loma ni neitou matavuvale. I think Tamai Lu is the glue that holds the family together. Ni gauna dau tukuna o koya, sa bau lai caka na veisiku ena koko vei momo. Sa bau lai caka na veisiku e Toga, vei Yaca. Sa dau cakava tiko na soli ni vanua. Dau lotu tiko na matavuvale. Sa via cavuta tale ga vei tinai Lu. Vakavinavinaka na vakaturaga o Nadakete, vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka. Ke sega na nomuni veiqaravi, ke sega ni cabeta rawa na veitutu lelevu, sega ni qaravi rawa na itutu vakaivakatawa. Na nona cabeta na veitutu lelevu, cabeta na itutu vakavakatawa, tamai Lu. Sa ivola dusidusi tiko ni nomuni veiqaravi ena loma ni matavuvale. Vinaka sara vakalevu, tinai Lu, vinaka sara vakalevu. Kemuni gone. Sa vakavinavinaka tale ga na vanua o Rokatakawa. Vinaka vakalevu. Kena veivosoti tiko. Mo ke so na ka keitou vakacalakataka. Au sa kerea na nomudrau veivosoti. Kei na veiwekani raba levu, keitou sa vakavinavinakataka na nomuni yaco mai. Ni mai marautaka vata kei keitou. Keimami vakavinavinakataka vei keitou vata kei keitou. Keimami talava vata kei keitou, na taci keitou, na tokai keitou, na tamai keitou, tukana, tubuna na gone. Sa davo galugalu voli na siga nikua. Kena ilumu kemudou na gone, sa via cavuta vei kemudou. Dou qai qarava vakavinaka ga na Kalou e qarava tamai Luisa. Sa tukuna o koya na nona vosa. Qarava vakavinaka na Kalou. Rerevaki koya. Io, na Kalou ena mai qarava. Vakanadakui koya. Ia na Kalou tale ga ena vakanadakui. Meli Bulitiliva Talevu, tamai Luisa Tuki Esther. Vata vakacegu na cava sa vakamoce vei iko ni siga nikua. Vinaka na gauna vinaka. Tou mai wasea vata. Vinaka na veivosa vinaka. Tou vei ira na gone. Vei ira na gone tikotiko. Moce toka mada vakalekaleka. Tou na qai sota tale. Sa tiko saka. Tou na rara na sini. Tiko saka na vanua. Tou cake, tou cavuta na vosa ni vakavinavinaka. Ni matavuvale. Na vale ni besena. Ni toro mada mai Turaga na Kalou, ni vakani edai na yalo itutu. Me neitou mada ga na yalo yadra tu. Me keitou cata ga na ca, gole vei Jisu. Qisi keitou mai. Keitou masu ga. Keitou nomuni italai. Vei ira ga na vakasere vakavinaka. Kerea me tucake, au kina sere vakavinaka. Na vale o kina sere, sa dua na domani. Kina ni toro mai vei kemuni na Kalou na mataka nikua, vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa. Ni cemuri keimami na nomuni Yalo Tabu, ni vosa vei keimami na mataka nikua. Sa tu ga vei kemuni na vosa ni vakalougatataka, ni sobu na bona yaco i Jisu neimami Turaga, ka neimami iVakabula. Na dua na noqu itavi lekaleka vei keda na mataka nikua. Sa wasei oti tiko vei keda na da rogoca tiko ni keitou sa qai digitaki Meli wale ga ena, ni sa mai sosomitaka na ivakatawa sa tiko oqo, ni ivakatawa ni valenilotu oqo ena Ba. Ia, keitou sa qai mai rogoca tale na leqa na gauna sa oti, keitou sa tu mai. Kemuni na turaga, na marama, na dau nanuma tu ni ra sa na dau mate na Basilio. Ena dau vulica na da rogoca sa mate e dua na italatala. Dau nanuma tu na noqu qase lotu vata kei na ilesilesi ni Kalou. Era sega ni dau mate. Ia nikua sa vakadinadinataka vei keda o Meli. E sega ni mate na ivavakoso lotu, era mate tale ga na Basilio. E sega ni dua vei keda e vo. Ia sa dina tiko vei keda na vosa ni Vola Tabu, na vosa ni Vola Tabu e vaka tiko qo, ena imatai ni Korinica wase 15. Vaqo na kena loloma. O iko na Lidia, sa sega ni yaco na tubu cake kevaka sa sega mada na mate. Ni sa da tea, o tea wale ga na sogo i keri. Ia na yagona sa solia na Kalou na lomalagi. E vosa vinaka turaga kei na marama, baleta koya vaka au sa kaya oti, eda sega ni dau nanuma ni yaco na mate. Ia na iVola Tabu e kaya tiko vei keda, ena sega ni nona bula kevaka e sega na mate. E dodonu me na yaco i liu na mate, me mudu na bula. Ni sa bula mai vaka tale ga na ka da tea. Ni na tea na nomu iteitei, kevaka o teisi la, o na tea na sorona. Na sorena e dodonu me na mate mada. Ni sa mate na sorena, sa na qai tubu mai Koya na ka dina, ka vou. Ni sa vuqa na cowena. Ia na ka e tiko mai e sega ni ka e watia. Na ka e watia na cowena. Na ka e tubu cake mai, na ka e vakaisulu tiko kina na yagoyago oqo na Kalou. Io, ya na vosa ni Vola Tabu vei keda, sa dina tu ga na vosa ni Vola Tabu vei keda. Koya oqo na ka dodonu me na yaco. Ena yaco na mate, tarava na tucake tale, tarava na bula tawamudu. Ena sega ni rawa na tucake tale kevaka e sega mada na mate. Na mate e mate ni katuba kei na tucake tale. Ni sa yaco na tucake tale, ena qai yaco na bula tawamudu. Ena sega ni rawa vakadua ni na sega ni yaco na mate. Ia sa da vakadinadinataka tiko ni gauna qo ena taumada na mate. Oti na mate, tucake tale mai na mate. Ena qai yaco e muri na bula tawamudu. Ia na ituvatuva sa tuva tu na Kalou, sega ni rawa ni da na veisautaka. E levu era kerekere oti, e sega ni dau nanuma tu ni da na mate. O yau mada ga au tucake tu qo, au sega ni vakabauta niu na mate. Ia na dua tale ga na siga o ni na rogoca, talatala ni Bukalata sa mate. Ia baleta ni na dodonu me yaco na mate. Baleta ni sega ni rawa na bula kevaka e sega ni yaco e liu na mate. Na mate, mate ni katuba kei na bula tawamudu. Io, sa davo tiko qo o Meli ena mataka nikua. Qo e sega ni lotu ni veibulu vei Meli, qo na lotu ni veibulu vei iko. O iko rogoca tiko na ka au na kaya ena mataka nikua. O Meli sa sega ni rogoca tale na ka au kaya. Sa oti, sa oti na gauna ya. Na gauna, nona bula vakatamata. Na gauna se tadola kina na daligana ki na ituvatuva vinaka. Nikua sa sega ni rogoca na ka au kaya. Ia o kemuni na turaga kei na marama, keda taucoko, ni rogoca tiko na ka au kaya ena mataka nikua. Same 103, e dua na vosa vinaka, cavuti kina na daunisame. Ka vaqo na daunisame: Na tamata sa vakagagacola na nona siga me vaka na siga ni kaulivunua, sa sega beta vaka kina ko koya. Ni sa liwava na cana, sa yali tani sara mai na vanua ka tu kina, ka na sega tale ni kune ena tikina ka tiko kina. Ni sa liwava na cana, sa yali tani sara mai na vanua ka tu kina, ka na sega tale ni kune ena tikina ka dau tiko kina. Nikua sa sega ni tiko o Meli. Qo e dua na senikawa. E dua na senikawa ni noda vanua. Sa davo tiko qo. Qo na vanua e cava kina na noda senikawa. O iko e dua na senikawa, o yau e dua na senikawa. Eda sa rogoca tiko na itukutuku e Roma na mataka nikua. A na itukutuku ni senikawa. E dua na senikawa sa davo tiko qo. Ia e dua na senikawa ka sega ni nakiti me tawamudu. E dua na senikawa me se vakalailai ga, e kaya na iVolatabu, ena sega tale ni kune ena tikina ka tu kina. Nikua sa yali mai na nona matavuvale, sa yali mai na mataivalu, sa yali mai na itasoqosoqo lotu na dawa, sa yali mai na mataveiwekani. Baleta na cava? Sa na sega tale ni kune ena tikina ka tu kina. Turaga kei na marama, ni da rogoca tiko na itukutuku qo, da vakasamataka. A cava kei baba? A cava kei baba? Sa dina tiko na vosa e cavuta vei keda na dauvunau. Dauvunau ka vaqo, sa vagauna na ka kece ga. Sa vagauna na ka kece ga. E dua ga na ka e sega ni rawa ni tara na gauna. O koya e sega ni tarai koya na gauna, na Kalou kei na nona vosa na yalayala. Na Kalou e sega ni lewai koya na gauna. O iko, o yau, e lewai kedaru na gauna. E sega ni rawa ni daru vorata na ka ya. O Meli sa yaco mai na nona gauna, e sega ni rawa ni vorata. Sa lako qo, baleta qo na nona gauna. E dua ga na ka e sega ni lewai koya na gauna, na Kalou kei na nona vosa na yalayala. A cava na vosa na yalayala ni Kalou? Sa vagauna na ka kece ga. Na Kalou kei na nona vosa na yalayala, e sega ni lewai koya na gauna. O rau lewa na gauna. Ia na vosa ni yalayala, koya qo. Sa vagauna na ka kece ga e baleti iko. Turaga kei na marama, e dua na gauna ka tiko na valenilotu qo e Nadawa na turaga qo. A mai veisosomitaki tiko na itekivu ni yabaki. Keimami raici koya tiko na veigauna. Turaga vinaka, turaga qarauna itavi. E na gauna ka tiko kina. Ia nikua sa sega tale ni tiko. Cava sa yaco mai na nona gauna? Sa yaco mai na nona gauna me vaka e kaya na iVola Tabu. Sa vagauna na ka kece ga. Turaga kei na marama, ni rogoca na itutu oqo. Kevaka e vagauna, kevaka iko vagauna, rogoca oqo. Nanuma tiko ni sega ni dua vei keda oqo e vo ena bula vakatamata eda tu kina oqo. O iko tale ga na mate. O yau na mate. Na sega ni dua vei keda e vo. Sa lesi me ra mate vaya e dua na tamata me qai muri ga na veiwai. Era mate tiko oqo na italatala, era mate tiko na vuniwai, era mate tiko na turaga ni valu, era mate tiko. Baleta na cava? Sega ni dua vei keda e vo. Sa tu ga na nona gauna. Ena rogo na kaci ni Kalou eda sa toki yani. Baleta e vagauna na ka taucoko. Dua na gauna sa da sega tale ni raica na turaga oqo na loma ni valenilotu oqo ena dau. Dau levu na kena ivukevuke da dau qarava tu oqo na noda veivalenilotu. Ni sa mate e dua na turaga ni vanua se mate e dua na italatala, sa ubi tu na nona idamedame ena sulu lologo. A cava e dusia? Sa vagauna na ka taucoko. Sa ubi wale tu ga na sulu lologo. Io, ka dodonu me dabe tiko sa yani, baleta sa vagauna na ka taucoko. Turaga kei na marama, ni sega ni dua vei keda e vo. Eda na mate taucoko. Baleta na cava? Baleta e sega ni dua vei keda oqo e ka tudei. Rogoca na ka au kaya. E sega ni ka tudei o iko. O yau tale ga au sega ni ka tudei. Kakua ni o dokadokai iko. Se o nanuma ni o sa dua na ka. Se sa dua na ka na nomu itutu, rogoca oqo. O iko sega ni ka tudei. O yau tale ga sega ni ka tudei. E ka tudei ga na Kalou, sega ni ka tudei o iko. Ena yaco tale ga mai na gauna sa na oti na gauna e dodonu me tiko kina ke. Da na taroga, a cava na vuna, a cava na vuna me toki kina? Vakacava me sa tiko vakadua ga? Turaga kei na marama, kila na Kalou e sega ni nakita me na tiko vakadua e vuravura oqo. Na iVola Tabu e kaya vei keda, qo na gauna, qo e sega ni noda koro. E sega ni koro nei Meli o Nadau. Qo e sega ni nona koro. Au kila tu e sega ni noqu koro, mai Vatoa, e sega ni noqu koro. Au vola ka au vola kina, e sega ni noqu koro. E vei noqu koro? Kaya na iVola Tabu, sa nomu itikotiko na Kalou. Sa sega ni rawa na nona gauna. Ka sa dodonu tu e liga i koya, sa sega ni oti rawa na nona bula. E vei na nomu koro? A nomu koro na Kalou. Kemuni na wekaqu, a nomu koro na Kalou. Keda sa da lako tiko ga oqo ki na noda koro. Kila kevaka nakita na Kalou me tawamudu na noda tiko oqo. Au dau kaya tiko na veigauna, kevaka nakita na Kalou me tawamudu nomu tiko, ena sega ni dua vei keda oqo e mate. Sa da na bula tawamudu. Na vuna ga eda mate tiko kina oqo, e sega ni nakita na Kalou mo tiko vakadua. Kila na vuravura da tiko kina oqo, o iko vulagi tiko. O iko vulagi tiko. Kila na tiko vulagi, ni o tiko vakavulagi e dua na vanua, sega ni nomu koro. E sega ni dau logologo vinaka vei keda. Sega ni logologo vinaka ni o vulagi. Baleta e sega ni nomu koro. E dua tani nomu koro, ni ko tiko vulagi tiko, e sega ni logologo vinaka. Turaga kei na marama, e sega ni logologo vinaka na bula ni tiko kina oqo. Sega ni logologo vinaka. Au rogoca tiko na italanoa kei Meri. Ni vakarau me vakacegu yani, sega ni logologo vinaka. Na bula, na tauvimate, na lako i valenibula, na gunu valenikau, na icula mai vei vuniwai. Eda cakava tiko, cakava tiko, cakava tiko. Eda nanuma, eso era sa nanuma ni tauvimate e ka, sega ni ka vakalou, e ka vakatevoro. Ia au kaya na matai ni turaga kei na marama, e dodonu me na yaco na tauvimate, baleta iko vulagi tiko. Na vulagi e sega ni dau logologo vinaka. Na vuna ga au tauvimate kina, e sega ni dodonu me na logologo vinaka na vulagi. Na tamata me domona tiko na koro dina. Domona tiko mo lako ki na nomu koro. Koya e kaya na iVola Tabu, a nomu koro na Kalou. Ena dodomo yani e dodonu me tiko. Kakua ni o domona o koya oqo. Koya oqo e sega ni logologo vinaka. Koya qo e sa vakadinadina tiko vei keda mai. Cavacava ni nona ilakolako na mosi, na vutu, na rarawa. Ia na tiko vulagi. Ia ni o sa yaco ki na nomu koro dina, turaga kei na marama, sa tavoya na Kalou na wainimata Kalou. Ia au via sureti keda ina mataka nikua, sa dau kaya tiko na veigauna. O iko lako na nomu koro, sega ni o lako vakaveitalia. Ni kau ratou na gone ena koro, sega ni o tu lako vakaveitalia na gone qori. Sega ni o tu cake ga o lako. E tu na kena ivalavala vakavanua e dau caka mai na koro. E tu na kena iyau, na kena ivalavala, na kena vosa. O basika yani na koro, wili mai na koro, era kila tu na ka e dodonu me caka. Ia cava na ivalavala vakavanua ni noda koro da lako tiko kina? Kaya o Jisu, o yau na sala, o yau na vu ni dina, o yau na vu ni bula. Sega ni dua e lako ki na nona koro dina ena vuku duadua ga. Kila e so vei keda da dau nanuma tu ni lotu na noda sala ki na koro. So era nanuma tu ni lotu. So era nanuma tu mera lai lotu, na lotu cava ga era lako kina. Era nanuma tu ni sa koya qo na sala yani ki na koro. So era nanuma na papitaiso. So era nanuma na Siga Tabu. So era nanuma na vakatabu ni Turaga. Era dau nanuma tu ni koya. Ia kaya o Jisu, o yau na sala, o yau na vu ni dina, o yau na vu ni bula. E sega ni dua e lako ki na nona koro ena vuku duadua ga. Turaga kei na marama, qo na taro au taroga na mataka nikua vei keda taucoko. Kila na mate qo na gauna vinaka na noda bula. Kila na vuna ka sucu kina o Jisu mai Petilema, 20 vakacaca na yabaki. O koya a sega ni sucu mai me mai tauyavutaka e dua na lotu. Rogoca tiko. A sega ni sucu o Jisu me tauyavu e dua na lotu i vuravura. O Jisu a sucu me tauyavutaka na nodrau veiwekani kei na Kalou. Ya na inaki e sucu kina. A sega ni sucu mai me tauyavu e dua na lotu. Jisu a sucu me cava? Me tu, me tiko na veiwekani. Taroga na mataka nikua, sa tiko na veiwekani? Drau sa veiwekani kei Jisu Karisito? Au sega ni taroga nomu lotu, e so vei kemuni lotu Wesele, so e lotu Katolika, so e lotu Kavitu, so e lotu Qiriqiri. Au sega ni taroga nomu lotu, au taroga nomu veiwekani. Sa tiko na veiwekani ya? Kila e dau levu vei keda da veiwekani ga na lotu, e sega na noda veiwekani kei koya na itaukei ni lotu. Eda veiwekani tiko ga kei na lotu. O yalodina tu na lotu. Kevaka e vosa mai na italatala, na vakasakasaka e vica sagavulu vata e lako vei na italatala. Na noda doka na italatala. Ia na Kalou e sega ni sucu o Jisu mai Petilema me tauyavutaka e dua na lotu. Me tauyavu na nodrau veiwekani. Sa tiko na veiwekani? Drau sa veiwekani kei na Kalou, baleta rogoca qo. O na mate tale ga. Kila mai lomalagi, mai lomalagi e sega ni kina ivavakoso lotu. Mai lomalagi era tiko ga kina na weka ni Kalou. O sa weka? Drau sa veiwekani? Mai lomalagi era tiko ga kina na weka ni Kalou. Sa tiko na veiwekani ya? Kevaka e sega, e sega na nomu tikina mai lomalagi. O mate i vuravura qo. Na vuta tawamudu na bula vakatalanoa. Ia au via sureti keda. E rawarawa tu ga na kena gauna sala. Kaya o Jisu, o yau na sala. O yau na sala, o yau na vu ni dina, o yau na vu ni bula. E sega ni dua e torova na Kalou. Semata na veiwekani ya. Bulia rawa na veiwekani. Ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Kakua ni o lewe ni lotu wale tiko ga. E? Kakua ni o lewe ni lotu wale tiko ga. Au vunau tiko ga, turaga kei na marama. Au sega ni vunau ga me rawa me oti. Kila au vunau tiko nikua, au namaka mo cakava kina e dua na ka. Cakava e dua na ka na vunau qo. Au namaka mo cakava e dua na ka. Au namaka mo kaya e dua na ka na mataka nikua. Baleta ni sega ni yaga na ivunau oqo ke sega ni o cakava kina e dua na ka. Vakaio vei Jisu Karisito. Ciqomi koya me nomu Turaga, nomu iVakabula. Ni na oti na bula vakatamata e vuravura oqo. Sa kalougata na nodra mate era tu vata kei na Turaga. Kalougata nomu mate. Baleta na cava? O sa ciqomi Jisu me nomu Turaga, ka nomu iVakabula. Ciqoma na Kalou na nomu. Wasea rawa me noda mataka nikua, da sa masu. Kemuni na Kalou, ni maroroya na veivosa oqo na loma i keimami. Ni kena vakabauta, ni keimami cakacakataka na vakabauta oqo. Ena yaca i Jisu neimami Turaga kei IVakabula. Sa lagata na iotioti ni sere, sa rua na drau ka vitu ni sere, sureti keda meda tucake. Sa lagata na sere oqo, sa da qai vakacavara yani na lotu ni bula. mai keimami. Rua mai Jisu Karisito na neimami Turaga, na neimami Kalou. Na vakacegu, na veituberi kei na veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu. Sa noda vata tiko na siga edaidai, kei na veisiga sara ga sa tiko. I, Aka Malua. be thankful for. Jesus, you are so, so good. You have been so kind and merciful. Father, you have delivered me. So many reasons to be thankful for. Jesus, you are so, so good. You have been so kind and merciful. Father, you have delivered me. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Jesus, I thank you. Oh, Jesus, I thank you. You have always stand beside me. You've seen the tears I've cried. You are the solid rock on which I stand. My strong tower, my refuge in the storm. Jesus, you are so, so good. You delivered me from my enemies. You've won the battle, the victory is yours. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Jesus, I thank you. Jesus, I thank you. You have always stand beside me. You've seen the tears I've cried. You are the solid rock on which I stand. How awesome is your name, the name above all names. Lord, you fight my every battle. Blessed be the name of the Lord, for I am surrounded by your grace and love that flows right from your heart. Father, I thank you. Father, I thank you. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Jesus, I thank you. Jesus, I thank you. You have always stand beside me. You've seen the tears I've cried. You are the solid rock on which I stand. And I will Let's worship Him tonight. Bless the Lord. I will bless the Lord. We give you all the honor and praise. I will bless the Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. I will bless the Lord. For he is good. Come on, let's raise our voice to Jesus and bless his holy name. I will bless the Lord. In every storm, in every trial that I face, I will bless the Lord. For your goodness, for all your love and mercy, I will bless the Lord. Bless you, Lord. For he is good. Come on, let's lift our voice to Jesus. Let's raise our voice and sing. I will bless the Lord. I will bless the Lord. I will bless the Lord. Yes, I will. I will bless the Lord. For all the highs and lows, still I will bless your name. I will bless the Lord. For he is good. There's nothing that can compare. There are no words to express. You've done so much for me, I can't deny. I've seen your faithfulness. I've seen your mighty hands. There's nothing that I can do without you, Lord. There's nothing that can compare. There are no words to express. You've done so much for me, I can't deny. Jesus' name. All praise to the Lord. All hail the power of Jesus' name. All praise to the Lord. All praise to the Lord. Oh, give him all the praise that he deserves and hail the power of his name. All hail Power of Jesus' name. The power of Jesus' name. Oh, all praise to the Lord. All Lako, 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 lako. Lako ga, lako ga. Na lace e tabi. Sikira. ka edaidai me sa mai vakacavari na noda cakacaka loloma vua na wekada, sa kacivi me sa liu yani vei keda. Ni sa takali oti e vuravura na yagona, na wekada sa qai ciba. Sa tu ga ena liga ni Kalou. Eda sa qai mai buluta na yagona, na soso ki na soso, na qele ki na qele, na nuku ki na nuku. Eda sa nuitaka tiko, vakadinata sara na bula tawamudu ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Me kakua ni rarawa na lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu. Kevaka sa sega ni vaka kina, au sa tukuna vei kemudou. Kau sa lako vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa vakarautaka na tikina me nomudou, au na lesu tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Ko cei me na tawasei keda mai na loloma i Karisito? Na ka rarawa li, se na yaluma, se na dauveivakacacani, se na dausiga, se na luvawale, se na veivakarerei, se na iseleiwau? Segai, ena ka kece ga oqori eda sa gumatua sara kina ena vuku i koya sa lomani keda. Ni sa kila vakaidina ni sa sega ni rawata na mate, se na bula, ko ira na agilosi, se o ira sa liu, se ko ira na kaukauwa, se na veika sa yaco edaidai, se na veika ena qai yaco e muri, se na ka cecere, se na ka titobu, se dua tani tale na ka me tawasei keda mai na loloma ni Kalou sa tu vei Jisu Karisito na noda Turaga. Sa sureti tiko na italatala veiqaravi me sa dua na nodra masu. Eda sa gole vua na Kalou ena masu. Kemuni na daunilewa, na dauniveibuli, keimami sa mai cava eke. Keimami vakabauta tu na tai kadua ni bula ni sa waraki ira kina na nomuni tamata. Ni qai vakasukai keimami na nomuni vakacegu. Ni qai vakasukai ira na lewe ni vuvale kei na veiwekani na nomuni vakacegu. Ni sa vakalougatataki keda ko Jiova ka me maroroi keda. Me vakanamata vei keda ko Jiova ka me yalololoma vei keda. Solia vei keda na nona vakacegu ena noda vata edaidai, ni mataka kei na vo kece ga ena noda bula. E kila na Kalou ni sipo, ia me sa kakua sara ga ni vu. Emeni. Emeni. Ni Io. Au sa cau. Au sa cavuti ga na vakavinavinaka ena vukudra na gone turaga na luve i Roko Takala, na yavusa Qailiburi, ka kina na Tui Nadakeke. Vakavinavinaka na loma ni matavuvale, vakavinavinaka vakalevu. Sa mai qaravi rawa na soqo ni vakasuka qele vei Major Bulitiliva. Sa vakavinavinaka tale ga ena loma ni mataivalu kei na veiliutaki. Burebasaga vua na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu, na mataivalu vakarautu, na kena veiliutaki e levu vua na gone turaga na Tui Wailevu. Sa vakavinavinakataki vakalevu. Sa mai qaravi rawa na soqo ena siga levu nikua. Sa na oti qo, sa na qai vakacavari tiko yani na vakasigalevu ka sa vakatokai tale tiko ga me Burua ni Tamana Levu. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na mona livaliva. Vinaka vakalevu na veiwekani vinaka, vinaka vakalevu na lomasava. Vinaka saka. Me nomuni na lagilagi, mo ni sa rokovi ga ni Kalou vakaiukuuku, sa cecere Kalou qaqa. Me nomuni na lagilagi, mo ni sa rokovi ga ni Kalou vakaiukuuku, sa cecere Kalou qaqa. Me nomuni na lagilagi, mo ni sa rokovi ga ni Kalou vakaiukuuku, sa